Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini November ni 15, 2025, Zarhte ni zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Kale peng ah CNA ralkap pakhat in a nunnak a pe. Mithattu thihdan an pe. Ralhrang in mipi menmen minung pathum an dawt that. Thailand ramri ah buainak a sosang. November ni 14 sun ih ralhrang thihzat ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Kale peng ah CNA ralkap pakhat in a nunnak a pe. November ni 14 sun Kale le Kankaw karlak doawknak ah Chinland Council sungtel ralkap pakhat in ram le miphun hrangah a nunnak a pe ding kan thei. Sagaing ramṭhen Kale peng thlanglam ah ralhrang ralkap pawl in jet fighter weiṭhuai pawl thawn November ni 14 zanlam ah bom thlak in an do tiah theih a si. Ralhrang ralkap pawl cun Kale thlanglam hmunram pawl ah November ni 14 sun hnu nazi 12 le 1 hrawngah jet fighter thawn ṭumli bom thlak in an do tiah rallam thuthang hrampi pawl cun an sim. Cuih tlunah zanlam nazi 2 hrawng khalah thilphurnak vanzam weiṭhual thawn bom 30 tlun an thlak sal tiah theih a si. Vanzam bom thlak donak ruangah siatsuahmi a um le um lo cu a cakcin kan thei felfai hrih lo. Kale thlanglam ah ralhrang ralkap pawl le dothlengnak tuahtu mipi ralkap karlak ah doawknak a suah ruangah vanzam ihsin bom thlak ih an donak a si ding kan thei. Ralhrang ralkap pawl cun Kale le Kankaw zin cu control sal thei dingah Kalemyo ihsin ralhmai hmun khat le Kankaw khuapi lam ihsin ralhmai hmun khat in October thlacam lam in an thawk ih ralhmai an nor. Ralhrang ralkap pawl ih ralhmai nor pawl ruangah Kale thlanglam hmunram, Kale le Kankaw zin tluan ih um khua 40 ih tualsung mipi tingkhat hrawng cu tuihsun ni tiang beunak hawl in ral an tlan lai. Cuvekin Sagaing ramṭhen Kale peng sungah beunak hawl in raltlantu pawl hnenah damlo tuamhlawmtu pawl kom sizung, People's Healthcare Network Kale sizung le mobile clinic pawl ih sivai a um nawn lo ruangah beunak hawl in raltlantu sungih damlo pawl cu nasa takin harnak an tong ih an rat thei nasa tiah hmunram um thuthang pawl cun an sim. Tuamhlawm awknak sizung ah hin beunak hawl in raltlantu le damlo pawl kan tuamhlawm ih patti, spirit le hmakholhnak telin datsa, sihlum le sidawt ding si pawl kan neih nawn lonak thlakhat zagat si thlang tiah caan karlak sizung onmi sungih ṭuanvo neitu sibawi Phiu Caw cun a sim. Tuih zarh khat sung lawngah kan sikhan ra piahtu hi minung 100 ihsin 200 karlak an um. Kan sikhan ih ra tuamhlawm awtu sungah naupai, phungki, hriamhma ngahtu, operation tuahmi, Kale thlanglam le saklam ih sizung pawl cu ralhrang pawl in bom an thlak ruangah tufang ah damlotu hi kan hnenah 1000 ihsin 2000 karlak an um. Cu pawl hrangah hmatuamnak, hmabuanak le sihlum, sidawt ding pawl kan nei nawn lo. Tuvek in tuamhlawm awknak sivai kan neih nawn lonak ih a san tla cu ralhrang ralhmai sialtu pawl khuasung an luh hnu ah hmunram um mipi pawl ih suah luhnak lamzin pawl a simi Kale le Kankaw lamzin, Kale le Tamu lamzin pawl cu ralhrang pawl in an phit thluh. Ralhrang pawl in dan buarternak thawn raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ruangih hriamhma ngahtu telin damlo minung 2000 tlun pawl hrangah tuamhlawm awknak sivai a um nawn lo. Damlotu pawl cu rethei mangbang in an um. Tufang ah ralhrang pawl cu Ṭhocan, Ṭhuma, Yazacu pawl ah umhmun an khuar ih pehtlaih awknak lamzin pawl khal caan bikhiah nei in an ong tiah kan thei. Pehtlaih awknak lamzin zaten an phit thluh. Tuamhlawm awknak sivai phurh thluh an siang lo tiah damlo tuamhlawmtu sibawi cun a sim. Sagaing ramṭhen Kale peng sungah ralhrang pawl cun a liamcia thla hnih lamah khan Natchawng, Ṭinta, Nansawngpuh, Cawyaw le Kukul khuasung ih um sikhan pawl cu raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah tuamhlawm awknak sivai thawng tlun kan sungral tiah khuate pakhat ih harhdamnak lam ṭuanvo neitu cun a rel. Damlo tuamhlawmnak sikhan pawl bom an thlak ruangah building pawl an siat thluh, sivai khal an siatral thluh. Damlo pawl khal hramlak le lamzin kap ih tuamhlawm an ṭul thlang. Kale peng sungih Ṭinta, Kukku, Yisin, Incun, Cawyaw, Natchawng, Ṭhuma, Natmyaung, Yazacu, Tung Ingsuh, Le Ingsuh, Nan Hannuai, Kanci, Kantaya, Nansawngpuh, Mawlai, Kale Yuatit, Ngasechaukmai, Kansetkung, Ciaphanet, Yanmyu Awng, Sawbuai Yisin, Miasing, Mialin, Lepanchawng, Pindo U, Pidota, Mosi, Pingkhungci tualsung mipi pawl cu a him ding ti an ruahnak lamah beunak hawl in ral an tlan ih tuihsun ni tiang hnangam zetin inn lamah an tlung thei hrih lo, tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Mithattu thihdan an pe. Shan ramkulh saklam UWSA Wa ralkap controlnak Hupan khuapi ah minung thahnak le suamawknak ih dan buaktaktu minung pahnih cu Wa ralkap pawl in November ni 14 sun ah thihdan tannak le thawngthlaknak dan dangdang in hremnak an pe, tiah Hupan khuapi um mipi pawl cun an sim. Mithahnak ih dan pahbaltu kum 18 mipa pakhat cu thihdan tannak an pe ih kum 27 mi a dang mipa pakhat cu kum 15 sung thawngthla dingin dantatnak an pe, tiin an rel. November ni 14 zinglam ah market sungah an hmuh vivo hai hnu ah hall lam ah an hruai. Inn pakhat ah minung pakhat nan ra ding tiin in kawh ruangah kan va zoh. Neh hnuah midang pawl in an tuah ngam nawn lo dingah tin khal a sim, tiah Hupan khuami pakhat cun a sim. Thihdan an pekmi pa cu hmun dang ah an hruai ih an that. Hi pa cu Maye khuami a si ih China nunau pakhat a thattu a si, tiah Wa ramri hrambunmi Wa Newsland Media in an tarlang. Kan dungkum lam khalah hi vekin thihdan tannak an rak tuahmi a um zo. Culai khalah mithah ih dan buaktertu a si. Atu cun Hupan khuapi ah hi vek ih an tuahnak hi ṭum hnihnak a si zo, tiin khuami pakhat cun a rel. Hupan khuapi ah liamcia October ni 30 sun ah Munsan Satu Dr. Miat Taih tongtu sungah kum 8 mi nauhak pakhat a thihmi thu thawn pehpar in hlianghlainak an tuahmi ah a suakmi mipa pakhat cu Wa ralkap pawl in thihdan an pe. Pawngsualnak ih dan buakter tiin an hekmi mipa paruk sungah hotu a simi mipa pakhat cu thih hlan lo thawngthlaknak dantatnak an pe ih a dang mipa nga pawl cu kum reipi thawngtla dingin hremnak an pe. Myanmar le China ramri hrambunmi Wa ralkap pawl le Kokang tlangpar ralthuam kai pawl cun anmai controlnak hmunram sungah tualthahnak, misuamnak tiin dan buaktertu pawl cu tuvek in thihdan tannak an pe ṭheu, tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Ralhrang in mipi menmen minung pathum an dawt that. Kayin ramkulh Tantawngci peng ah ralhmai lawng ih luttu ralhrang ralkap pawl in kum 18 mi naute nu pakhat cu a purpipi in an sualpi hnu ah nam in voi ruk tiang a thih hlan lo an dawt, tiah Ṭhawchikku ralkap sung ih ṭuanvo neitu pakhat in a sim. A liamcia November ni 4 zan lam ah Ṭawngngu khuapi ihsin Tantawng khua lam ah a suaktu Bayin Nawng ralkap khuapi training tlawng kilhimtu thawn kom awtu ralkap 124 battalion ih ralhrang ralkap pawl cu Seneikung khua sungah an lut ih zanriak in umhmun an khuar. Cuti hmunram khuar ih ralhmai nawktu sung ih ralhrang ralkap minung pathum cun khua sung ih ummi kum 18 mi Naw Ṭhi Ṭha Phaw ti ih kawhmi Naw Nge Nge ih inn ah an lut ih a burpipi in an pawngsual hnuah a hngawng le a awm pawl ah a thih hlan lo nam thawn voi ruk tiang an dawt, tiah theih a si. A thimi Naw Ṭhi Ṭha Phaw ti ih kawhmi Naw Nge Nge cun kum 1 le thla 2 mi a fate a tanta ih ralhmai nawktu ralhrang pawl an thlen lai ah raltlan thei loin khuasung ih an um lai ah ralhrang pawl cun caan ṭha an la, tiah kan thei. Ralhrang pawl hi an khua ah an lut deuh ringring. Naute thawn an si tikah ziangvek harsatnak hman an tuah ding a zum lo ruangah a si. Inn sungah a fate thawn an um lai ah an thahmi a si. Ralhrang ralkap pawl dinhmun in Saneikung khua ih ni 2 sung umhmun khuar ih an um lai ah khuasung ih mipi inn pawl paoh in an lut ih man a neimi thilri pawl an fir. Inn zuat sumhlam pawl an that ih an ei tlunah Khristian biakinn ih fund hawlnak tangka pawl khal an lak ih an hman thu theih a si. Cuvek in Makui ramṭhen Miai peng ah ralhmai nawk ih an luh lai ah ralhrang pawl cun khuami minung pahnih cu an hrem ih an thah hnuah khua 10 hrawng ih tualsung mipi pawl cu an zate deuhthaw in ral an tlan, tiah hmunram thuthang hrampi pawl in an sim. November ni 12 sun ah Miai peng thlanglam number 2 Semhmu yung ih a thlengtu ralhrang ralhmai nawk pawl cun Yuadan Si khua ih mipi nunau pakhat le mipa pakhat cu an kut ṭem in an hrem ih an thah hnuah khuasung ah raltlan lo ih um laimi a tang mipi pawl khal ral an tlan thluh sal, tiah a ngiami mipi lam pawlkom Miai ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Thil thlengmi hi an zate in an ṭih thluh. Yuadan Si uksu cu an zate in ral an tlan thluh. A hlanah zatek sungah 30% lawng an ral an tlan nain tu ahcun an zate in ral an tlan hai ih khuasung ah minung pakhat khal an tang nawn lo. Tuihsun ni tiang inn tlung ngam loin ral an tlan lai. Ralhrang ralhmai nawktu pawl cun Yuadan Si khuami minung pahnih cu Semhmu yung number 2 ah an hruai ih a thaizing ah Wapuk khua ih ralhmai nawr in an luh hnuah Yuadan Si khua um mipi pahnih cu an kut an ṭem ih nam thawn an hmai zate in an at ih an that. Hiti hmunram um mipi pahnih an thah hnuah Hlemhmuih yung number 2 ih ummi khua pawl a simi Yuadansi khua, Changna Taih, Zito Taih, Mikthila, Sepia, Supin, Phalankan le Miking khua tin khuasung ih um mipi thawngtlun pawl cu a himnak lamah beunak hawl in ral an tlan tiin a rel. November ni 12 sun ah Wepuk khua ih ralhmai nawktu ralhrang pawl an thlen lai ah Wepuk khua ih um phungki tlawng kiangah dothlengnak tuahtu mipi ralkap thawn nasa tak in an do aw. Cuih do awknak sungah ralhrang ralkap minung pakhat a thi ih a ruak cu khuasung ih mipi inn sungah meisa thawn an urkang. Ralhrang hmunram nawktu ih a telmi ralkap ṭuan upadi ruangah ralkap ṭuantu ralkap Ṭhamiat Awng khal dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl ih drone thawn bom thlak in an domi ruangah a thi ih thupekmi ca cu dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in hmunram thianhlimnak an tuah lai ah an hmu. Cuih hnuah ralhrang hmunram nawktu pawl cun hriamhma ngahtu pawl cu Sehmuih yung number 2 ah an hruai hai ih Sehmuih yung number 2 an thlen hlanah an ralkap mithi ruak hrekkhat khal an hlon ta, tiah dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl cun an sim. Ralhrang hmunram nawktu pawl cu siatsuah le mithi an tam tuk ruangah Sehmuih yung number 2 ihsin November ni 14 tiang ralhmai nawk lan thei nawn loin vanzam bomnak pawl in November ni 13 sun ah Pakukku ṭamma 101 ihsin paramotor thawn bom thlak in an do nain mipi lam siatsuah ngah cu an um lo, tiin a rel. Ralhrang pawl hin vanzam ihsin bom thlaknak siseh, leilam khal in hmunram an nor ruangah hmunram um mipi pawl ralring tein um cio dingin dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in ralrinnak an pe. Thailand ramri ah buainak a sosang. November ni 13 sun ah khan Thailand ramri ah buainak a karh sin ruangah Cambodia thuneitu pawl in ramri kiang ih ummi khua pakhat ih tualsung mipi zatlun pawl cu hmunhimnak lamah an ṭhawnter hai. Ram hnih karlak ramri ah khatlam khatlam kah awknak a suak ruangah Cambodia lam ih um cuih khua ih khuami pakhat a thih hnu in khuami pawl cu an ṭhawnternak a si. Ramri hmunram ih hmunram an sialnak hmun pakhat ah paipuah bom puakmi ruangah Thailand rammi pakhat cu a ke a tan hnu in ni hnih rei hnu November ni 12 ah kam hnih karlak ah kah awknak a suak. Cuih paipuah bom cu a thar an phummi paipuah bom a si thu le Thailand ralkap pakhat a ke tan in a dang ralkap pathum in hriamhma an ngah thu Thailand lam cun an sim. Tuikum ṭhal caan ah Thailand le Cambodia karlak ah ni nga sung do awknak a suak ih ram hnih sungah minung 43 thi in minung ting thum hrawng cu an thawn awk hnuah America President Donald Trump ih bomnak in kahcolhnak lungkim tlangnak an tuah nain paipuah bom puak kawi hnuah Thailand ram in Cambodia ram thawn remdaihnak lungkim tlangnak an neihmi pawl cu an colhsan thu an phuang. November ni 12 sun ah Thailand ram ih Sakeu ramkulh le Cambodia ram ih Banteay Meanchey ramkulh karlak ah meithal kap thawm an theih thu ram hnih thuneitu pawl in an sim. Cuti an kah awknak ruangah mipi menmen pakhat thi in minung pathum in hriamhma an ngah, tiah Cambodia Prime Minister Hun Manet in a sim. Hi thil tuahnak pawl in ramri buainak pawl daihternak thawn tawlrel ding timi minungpi zawnruahnak thinlung thawn cun a kal awmi a si, tiin Prime Minister Hun Manet in amai Facebook cahmai parah a ngan. November ni 14 sun ih ralhrang thi zat. Myanmar ram pumhuap ah November ni 14 sun ih thuhla kan don dan ah ralhrang council sungtel minung pathum thi in nungcung in minung 43 an kai, tiah People's Defence Force pawl ih thusuahmi le an simmi pawl vekin kan thei. Yangon Khatit lam ih nitin ralkap thimi cazin pawl suahnak ah hmunram mipi kilhimtu ralkap pawl ih an thusuahmi le an simmi pawl komkhawm in kan lak tengmi a si ih, leilam dinhmun ah a tak in ralhrang ralkap pawl a thi an um le um lo va zoh in kan nemhnget thei lo ti kan lo theihter duh. November ni 14 sun lawngah Tanintharyi ramṭhen Tanintharyi peng ah ralhrang ralkap minung 43 cu an nungcung in an kai. Sakai ramṭhen Tanse peng ah ralhrang ralkap minung pahnih an thi. Mon ramkulh Yi peng ah ralhrang ralkap minung pakhat a thi. Zate kom in ralhrang ralkap minung pathum thi in nungcung in mipum 43 an kai, tiah Yangon Khatit Media in an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.